Ja tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib vahel natukene progeda. Selles loengus teeme siis lähemat tutvust selle programmeerimiskeskkonnaga, milles meie kursus käima hakkab. Ja mina kasutan seda keskkonda, mis on Khan Academy enda peasaidil. Nii et selleks, et sinna minna, võtke siis oma webibrauser ja minge aadressile www.khanacademy.org. Kaldkriips CS, nagu Computer Science, ehk arvutiteadus. Me proovime selle sama keskkonna panna püsti ka kaekooli Eesti saidile ja siis saavad nende samade videote kõrval kohe olema ilusad harjutusväljakud. Aga alati on võimalus ka teha oma projekt otse Khan Academy põhisaidile. Ja selleks, et seda projekti oleks lihtsam salvestada, ja hiljem ka tuhandete teiste projektide seast üles leida, on mõttekas sinna sisse logida. Selleks saab kasutada oma Google või Facebooki kontot või eraldi kasutaja nime. Ma olen siis teinud omale siia kasutaja nime. Nii. Ja pärast sisse logimist ilmub teile teie töölaud. Siin saate vaadata erinevaid õppevideosid ja vaadata erinevaid programme, mis teised inimesed teinud on. Siin on ka olemas niisugune valik nagu My Programs. Ja kui te sinna lähete, siis te näete, mis projektid teil parajasti pooleli on. Ja mina olen siis teinud siia selle väikese mängu prototüübi valmis. Ja noh, meelde tuletades, mida see mäng siis tegema pidi. Ja mängus oli üks tegelane, kes pidi läbi käima kõik selle väljakuludud iga ühe korra ja võtma ära kõik need kontrollpunktid õiges järjekorras. Nii et see on siis nüüd see projekt, millega me hakkame tööle ja proovime selle siis otsast peale teha ja teha palju ilusama ja uuema ja parema. Nii et ma ajutan siia nupule New Program ja mul ilmubki ette nüüd samasugune tööplats, nagu me eelmine kord nägime, ainult et tühi. Siia vasakusse aknasse ma hakkan koodi kirjutama, paremasse aknasse ilmub siis see programm. Paneme talle mingisuguse uhke nime ka. No, paneme talle näiteks Rajaleid ja NG, nagu Next Generation, ehk siis uhkem ja parem programm. Nii, ja nüüd me oleme siis selle küsimuse ees, milles iga programmeerija oma töö alguses on, millest peale hakata. Meie eesmärk, meie vaimusilmas on suur ja uhke programm, mäng, mängulaual, tegelastega, liigutamistega. Aga probleem on selles, et me ei saa arvutile lihtsalt kirjutada näiteks, et kuva mäng. Selle pärast, et arvuti ei saa sellest aru. Meile ilmub vea teade, see roheline mull hakkab meile kurtma, kui me programmi saa midagi valesti, ütleb kuva is not defined, niisugust käsku nii kuva ei tunta. Küsimus on, aga millised käske siis tuntakse? Ja selle koha peal aitab meid dokumentatsioon, iga hea programmeerimiskeskkonnaga on kaasas dokumentatsioon. Ja see dokumentatsioon on siis siin selle mängulaua all. Siin on üles loetud mõned lihtsad käsud, mis selles programmeerimiskeskkonnas olemas on, need ei ole küll kõik käsud, aga nendest käskudest piisab, et see mäng ära teha. No, otsime siis need käsud üles ja mõtleme, et millisest käsust võiks meil näiteks olla kasu mängulaua joonistamisel. Meie ülesanne ongi nüüd võtta see keeruline ülesanne, kuvada mäng ja jagada see nii lihtsateks tükkideks, et arvuti siis igast tükist eraldi võetuna aru saab. See ongi tegelikult siis programmeerijate töö. Ja siin on siis üles loetud need lihtsad tükid, mis meil siis kasutada on. Noh, meil on siin kasutada käsud, millega saab midagi värvida, teksti kirjutada, mõned matemaatilised funksioonid, klaviatuuri lugemise funksioonid, siin on siis joonistamisfunksioonid, mõned programmeerimiseks vajalikud käsud ja hiirefunksioonid. No, prooviks siis alustuseks teha seda, et me joonistaks, mängulava joonistaks siis selle ruudustiku. Ja vaatame, kas meil on olemas käsk, millega saab joonistada ruudustiku. Noh, mis meil on? Meil on käsk, millega saab joonistada mingid kõveraid, käsk, millega saab joonistada ellipseid, noh, ja siis ka ringe, käsk, millega saab joonistada jooni, punkte,
ristkülikuid ja kolmnurki. Ruudustiku joonistamise käsku ei ole, seega ka ruudustiku joonistamise käsku on arvutajaks liiga keeruline, peame selle veel lihtsamaks jagama. Ja millest ruudustik koosneb? Ruudustik koosneb joontest. Ja joone joonistamise käsk on meil olemas. Ja see käsk on siis line, millele tuleb anda võt neli arvu siia parameetriteks. Kirjutame siis line. Nii. Ja sinna taha sulgudesse tulevad selle käsu parameetrid. Üldiselt käskude, kui ongi niisugune, kõigepealt tuleb käsu nimi, siis tulevad sulud ja siis tulevad sinna siis erinevad väärtused, millega see käsk opereerib. Ja see meie roheline muna ütleb meile, seda sama, mida me ka dokumentatsioonist lugesime, et meil on tarvis anda neli parameetrit, mitte null. Ja ma ütlen teile ette, et käsu line puhul need neli parameetrit peavad kõik olema arvud. No ma ei tea, kirjutame siis siia mingisugused neli arvu. No ma kirjutan siia näiteks 10 ja 10 ja 100 ja 100. Nii, nüüd peaks roheline mull rahul olema, aga ei ole. Roheline mull kurdab, et I think you are missing a semikoolon. Ehk iga käsu lõpus JavaScriptis peab olema semikoolon. Nii, ja nüüd siis juhtus midagi. Meile tõepoolest joonistati joon, siukene diagonaalne joon. Ja see, mis kohtas joon täpselt joonistatakse, sõltub nüüd siis nendest neljast parameetrist. Ja üritame siin nüüd aru saada, mida need parameetrid teevad. Ja selleks on Khan Academy programmeerimiskeskkonnas ka väga mõnus vahend olemas. Nimelt me võime klõpsida siia selle parameetri peale ja siis ilmub meile siia väikene slider, see on arvuline parameeter. Me saame seda sliderit vedades seda parameetrit timmida. Ja näete, see parameeter läheb 200 ja 300 ja see joon muudki liigub. Ja selle järgi te ehk saate aru, mida see parameeter näitab. No, liigutame selle parameetri nulli. Ja siis me näeme, et see joon jõuab ühe otsaga ülemisele servale. Seega see parameeter siin näitab selle joone otsa kaugust selle platsi ülemisest servast. Ja selleks mõõtühikuks on punkt, ekraani punkt. Kõik see pilt, mida te ekraanil näete, on koos väikestest punktidest tegelikult arvuti jaoks. See, mida ta meile näitab, ongi pisikeste punktide hunnik, ainult et meie silm oskab siis selle punkti hunniku kuidagi iluseks pildiks kokku panna ja ajule edastada. Aga arvuti opereerib ja siis ekraani punktide terminites. Ja teist otsapidi, kui me siis liigutame selle slideri 400, siis me jõuame platsi teise serva, nii et selle platsi kõrgus on siis 400 punkti. Nii, ja siis see parameeter, nagu me näeme, näitab siis nüüd selle joone otsa kaugust vasakust servast. Nii et siis need kaks viimast parameetrit, see kolmas parameeter näitab siis joone otsa kaugust vasakust servast ja neljas parameeter näitab joone otsa kaugust ülemisest servast. Ja noh, ehk ei ole raske aru saada, et esimesed kaks parameetrit näitavad siis selle teise otsa kaugust vasakust servast ja teise otsa kaugust ülemisest servast. Nii, liigume siis nüüd jälle sammukese selle mänguplatsi joonistamisele lähemale ja selle koha peal annan ma teile esimese ülesande. Nimelt selleks, et mänguplatsi joonistada, on meil tarvis vertikaalseid jooni, mitte siukesi vildakaid. Ja pärast on tarvis horisontaalseid jooni, et nendest mänguplats kokku tuleks. Nii et pange nüüd see video seisma ja tehke nii, et teil ilmuks siia üks vertikaalne joon, mis sobib selle mänguplatsi servaks. Noh, pange ta kuidagi niimoodi ilusti paika ka, et siia saaks hakata ülejäänud mänguplatsi juurde kujundama. Noh, ma ei tea, tehke ta näiteks. Ütleme nii, et see esimene ülemine ots oleks kuskil näiteks punktis 100 ja 100. Näiteks 100 punkti ülemisest servast, 100 punkti vasakust servast. Ja mõelge siis välja, kus koha peal peaks olema alumine joon
et see oleks sümmeetrilise mänguplatsi vasak serv. Pange see video korraks kinni, pusiga see ülesanne lahendada ja pange siis see video jälle käima ja siis lahendame seda ülesannet edasi teiega koos. Head pusimist! No nii, ma loodan, et te saite selle joone joonistatud ja teeme seda siin ühes koos ka. Paneme siis selle ülemise nurga siia koha peale 100 ja 100. Nii, see on siis nüüd ülemine serv. Ja alumine serv või alumine ots sellest joonest, ma siis tahaks nüüd, et ta esiteks vasakust servast oleks sama kaugel kui see punkt. Seega ma siia kirjutan ka 100. Ja nüüd ma tahan, et ta alumisest servast oleks sama kaugel kui ülemine ots ülemisest servast. Ülemine joone ots sai mul olema kaugusel 100 punkti ülemisest servast. Ma tahan, et ta ka alumisest servast oleks 100 punkti. Selle ruudustiku kõrgus, selle ruudu kõrgus oli 400 punkti. See tähendab, et see punkt siin on siis ülemisest servast kaugusel 300, kui ma tahan, et alumisest servast oleks veel 100 kaugusel. Nii et ma panen siia siis 300. Noh, võt, ja saingi niisuguse esimese joone valmis. Nii, ja selle peale on mul teile kohe järgmine ülesanne. Noh, me tahame joonistada 4x4 ruudustikku ja selleks on meil siis tarvis joonistada 5 vertikaaljoont. Mitte enam 1 vertikaaljoon. Ja pange siis see sama video korraks jälle kinni ja joonistage siia kõrvale veel 4 niisugust joont ja teeme siis niimoodi, et nende joonte omavahelised kaugused saavad siis olema näiteks 50 punkti, siis see tuleb 150 peale, see tuleb 200 peale, 250 peale ja 300 peale. Ja me saame ilusti siia platsi keskele ruudustikku sobivad püstjooned. Nii et pange see video nüüd kinni ja joonistage veel 5 vertikaaljoont, mis siis annaksid meile selle ruudustiku vertikaaljooned. Head pusimist! Ja tere tulemast tagasi! No, vaatame siis. Kõigepealt meil on juba teada, kuidas ühte joont joonistatakse. No, väga tore. Võtame siis selle käsu. Täpselt sama käsuga võiks saada ju siis ka 5 joont joonistada, eks ju. Ja ma teen nüüd natukene laiskust. Ma vajutan copy ja ma vajutan 4x paste. Pildi veel ei juhtunud midagi sellepärast, et mul lihtsalt praegu joonistatakse üks ja sama joon 5x üle. Aga hakkame siin siis nüüd parameetrid muutma. Ma tahtsin, et see järgmine joon tuleks 50 punkti kaugusele. Seega ülemiseks selleks kohaks ma pean siis võtma vasakust servast mitte 100, vaid 150. Nii. Kõrgus ülemisest servast jääb endiselt 100. Siin vasakust servast jälle kaugus 150. Ja mul ongi teine joon olemas. Ja jällegi teise otsa kaugus ülemisest servast on jätkuvalt 300. Nii et nüüd peaks nagu see muster peaks nagu silma hakkama, et ma pean muutma esimest ja kolmandat parameetrit 50 kaupa. Et kui siin oli 150, siis siia ma panen 200 ja siia jälle 200. Nüüd mul on kolmas joon. Siia ma kirjutan siis 250. Oi, 250 sai palju. Ja siia kirjutan 250. Ai, jälle sai palju. Ja siia kirjutan siis 300 ja 300. Nii. Ja mul ongi olemas 5 joont, mis sobivad selle ruudustiku just joonteks. No asi, mida te ehk tähele panite, oli see, et see oli võrdlemisi tüütu lihtsalt niimoodi kopida. Me peaksime iga joone jaoks, mis me vähegi joonistame, niisugust tööd tegema, siis lõpuks see läheks suhteliselt käest ära, sellepärast, et selle ekraani peal, mida me näeme, on tüüpiliselt väga palju jooni. Ja küsimus on, kas neid saab kuidagi
paremini või lihtsamini kuvada? Ja vastus on, et saab küll. Ja sellega me tegelemegi järgmises loengus. Kohtumiseni.